c'est le futur इसलिए des doubles एशिया étrangers. का भविष्य क्या रहा? Vous n'avez pas भारत के à ग्रामीणों को éveiller बताना है des combats carnets क्या है ordinaires, mais मनुष्यों का des gens qui भविष्य। sont très connus, quelqu'un साधारण qui a été कुंभकर्ण éveillé et qui est उसके capable नामी ग्रामीण d'éveiller plusieurs कुंभकर्णों को autres. जगाना है On dit d'elle qu'elle est कि bien जिस connue. एक के La जगाने से Terre, qui est अनेक जग जाए, उसको le- कहते हैं नामी ग्रामी। la, la Terre जमीनी अथवा स्टेज तो est préparée. तैयार होती जा Maintenant, रही है। les acteurs, la अब scène en fait, सिर्फ la Terre, ce पाठशालाओं qui veut को dire la भाग scène a été बचाना préparée. है, Maintenant, les acteurs simplement लेकिन ont à पाठ jouer leur की partie, leur हीरोपंत rôle. Cependant, ce n'est pas c'est साधारण un rôle पाठ de से héros, नहीं non pas un होता। rôle ordinaire. Lorsque vous हीरो पाठ jouez votre बजाने से rôle de héros, कुंभकर्ण भी les Kumbhakarna vont जागते हैं। s'éveiller et des वे merveilles vont करेंगे। arriver à अच्छा, de telles ऐसी lampes तकदीर जगाने के निमित्त allumées बने हुए qui sont des instruments जागते pour जागते éveiller leur सदा fortune स्वयं à के और ceux समय के मूल्य को qui जानने वाले connaissent constamment la valeur ऐसे de अमूल्य रतन विश्व leur के terre, शोकेस में विशेष de leur प्रसिद्ध temps, होने les वाले incarnations de succès सर्वसुखी total qui स्वरूप sont हर inestimables, संकल्प de joyeux स्वरूप inestimables, में लाने spécialement वाले बाप qui समान révèlent शुद्ध गुणों को सेवा le monde और à tout स्वरूप में cela. लाने वाले Le Père ऐसी विशेष आत्माओं को met des बाप दादा vertus का en pratique et याद bon, प्यार भरा à ceux qui स्नेह। deviennent égales au Père, qui mettent en ओम pratique les शांति। vertus, les pratiques et qui les utilisent dans le service à de telles âmes. Amour, souvenir et bonjour de Bab Dada. Il va y avoir l'offrande de Bogue en souvenir de Mateshwari Jagadamba Saraswati. ओम शांति। Om Shanti. सभी का याद प्यार लेते हुए आज Amenant avec moi आज के इस l'amour et le विशेष souvenir de दिन पर chacun बाबा को en cette सारे journée très परिवार की तरफ से spéciale. भोग लगाने के निमित्त बाबा ने वतन में बुलाया। Je suis devenue l'instrument à वतन offrir में Boga Baba au nom de toutes les familles. Baba जब m'a बाबा invité से dans les मैं régions अपने subtiles. Et lorsque Baba अपनी vient face दृष्टि à से nous, बाबा हर बच्चे का बहुत दिल से स्वागत करते हैं।
Baba a accueilli आज तो chaque enfant avec beaucoup d'amour du cœur, बाबा के पास आने को spécialement प्रतिदिन aujourd'hui. जाते ही रहे हैं। तो बाबा ने फिर वहाँ पर मम्मा को इमर्ज किया। Baba a reçu aux soins de Baba pendant toute la journée. Baba तो a सबको fait ये सोचना émerger है ना Mama कि अपने मम्मा को किस रूप में देखा, कौन सी आयु में et देखा। tout le monde doit débuter. मम्मा ने Sous quelle forme avez-vous vu तुम्हारा Mama? जिस समय Dans quel niveau avez-vous vu मम्मा Mama? के अव्यक्त होने का समय था, उस समय का रूप था। Lorsque c'est venu le temps de और Mama de मैंने devenir कहा aviaque, c'était cette forme qui était आपके visible. J'ai dit, Baba, और आप मम्मा को भी स्वीकार कराएंगे, भोग लेके आए हैं। je t'ai apporté तो Bog बाबा ने et tu dois offrir Bog à Mama. उस समय पर हमारी जो भी Alors, वो Baba, à भाई ce सब moment-là, थी, प्रकाश मणिदारी थी, tous ceux qui avaient rencontré दीदी les daddies à भागवती ce थी, moment-là, Daddy दादी थी, Prakashmani, Didi Malini, mais वो les भी जैसे daddies एकदम principales de ce साथ temps, में मर्ज हुए। c'est comme बाबा si ने elles étaient toutes कहा émergées कि देखो ensemble au même moment. Baba a dit, vois, आप सभी के लिए भोग आया है, ब्रह्म भोजन आया है, Baba est venu आप लोग pour vous स्वीकार करो। toutes. Brahma Bhujan est venu तो बाबा ने accepter ce पहले Brahma खुद Bhujan. स्वीकार कराया, फिर Et, बाबा को premièrement, Baba l'a accepté et बाबा को ensuite, खिलाया, Baba फिर a मम्मा ने nourri और Mama सभी और भी जो et साथी ensuite, थे उन सबको स्वीकार कराया। बड़ा सुंदर दृश्य था। Mama a और जो nourri मिल चुके हैं chacun de मम्मा ses से, हम लोगों compagnons. के लिए तो C'était une très belle एक एक scène. Et लाइव ceux qui ont दृश्य बन déjà जाता है। rencontré Mama, c'était तो मम्मा comme une scène vivante. बहुत मीठी मुस्कान, Maman avait un sourire très, très फिर बाबा doux. ने कहा Et मम्मा आपको सब ensuite, बहुत प्यार करते हैं। Baba a dit, Maman, तो tout le मैंने कहा monde t'aime बाबा beaucoup. दो सवेरे से रिक्वेस्ट आ रही हैं, एक तो J'ai dit à पूछते हैं मम्मा Baba, कहाँ हैं, il y a deux और requêtes. दूसरा कहते हैं कि Un, मम्मा आए où हम est मिले maman? हैं। Et deuxièmement, quand est-ce que तो maman बाबा pourrait venir et nous मुस्कुराते रहे। rencontrer? तो बाबा ने Alors, कहा papa a देखो continué de sourire. Il a dit, vois, regarde, enfant, ऐसा तो कभी होता नहीं कि बाबा आपको बताए मम्मा कहाँ हैं, लेकिन cela n'arrivera मम्मा तो सबको दृष्टि jamais. देती है। Baba ne dira jamais où यहाँ maman तक कि est. है कि वतन Baba में donne le आके drishti वहाँ à आकर के chacun. दृष्टि दे। तो बाबा ने कहा कि Et maman donne le drishti à chacun, qu'elle देखो soit des अगर régions subtiles ou सभी d'ailleurs. Baba a dit, प्रेम प्रेम si से chacun, भरपूर बैठे होते हैं तो अनुभव होता है si कि vous êtes मम्मा tous दृष्टि दे assis रही dans है। la forme de l'amour, vous allez expérimenter que एक maman होता है vous ना वो donne le डिक्लेयर कि भाई drishti. अभी मम्मा आई है दृष्टि देती है, एक होता है कि भासना आती है मम्मा की, Donc, premièrement, तो c'est वो de तो मम्मा déclarer कर que ही c'est देगी। maman et ensuite वतन d'avoir में le है आप sentiment que लोगों c'est maman प्रेम qui से donne ce भोग आए हैं, drishti. तो Et मम्मा maman ही le सबको donne प्रेम des से régions दृष्टि subtiles दे avec रही है। beaucoup d'amour. Donc, Bog a été offert, और maman a कुछ donné क्षणों le के बाद drishti. बाबा ने कहा कि Et après देखो quelques instants, Baba a सभी dit, के मन में ये भी voilà, प्रश्न रहता है, दादियों को भी उस समय, tout le monde a cette कि इस question dans कन्या leur को esprit क्यों et dans leur cœur. सरस्वती नाम दिया, ब्रह्मा कुमारी सरस्वती, और मम्मा का पाठ Pourquoi est-ce बजाया। que cette Kumari ou cet enfant, तो on lui a बाबा ने donné le कहा nom de कि देखो Saraswati et maman? दो Baba a बातें dit, हैं, ऐसे तो बहुत il y avait विशेषताएं deux हैं choses. कि मम्मा En ने fait, il y a जिस beaucoup घड़ी de से spécialités, mais बाबा deux को देखा और principales. ज्ञान सुना, Depuis le début मम्मा où ने अपने maman a vu एक Baba ही et a सेकंड eu la connaissance, maman, सेकंड के साथ श्वास भी आ जाता है, ah, संकल्प भी आ जाते हैं, même pas कभी भी en une व्यर्थ नहीं seconde, किया। pensé ऐसा किसी et, का भी et, et, रिकॉर्ड et नहीं है souffle n'a jamais gaspillé une कि seconde. एक सेकंड भी व्यर्थ Personne d'autre n'a जिसमें un कोई और tel बात हो record. या और कोई संकल्प हो Même जाए। pas
दूसरा aucun जो खाता gaspillage, था même वो pas une प्लस seule प्लस pensée. प्लस था, प्लस माइनस नहीं था। Et सभी का जो खाता होता है ना, वो प्लस हो जाता है, फिर donc, et थोड़ी tous देर ces होते comptes, c'était माइनस हो toujours जाता है, un फिर plus, ce प्लस n'était होता है। jamais un तो moins. प्लस प्लस माइनस होते Donc, होते c'était फिर एंड में कैलकुलेशन में कितना जमा हुआ, परंतु क्योंकि उनका pour खाता nous, प्लस प्लस nous ही faisons था, des plus et quand on fait une erreur, on fait des तो moins. Donc, बहुत खाता puisque जमा था, son compte était plus et और जमा plus, खाता होने के elle कारण avait vraiment थोड़ा समय उनको, un bon compte. बहुत लंबा पार्ट नहीं था, थोड़े समय में भी उन्होंने Elle n'a pas eu यज्ञ के un rôle प्रति, très long, mais même en चाहे यज्ञ की ce temps रक्षा très के लिए, court, यज्ञ की dans le पालना के लिए, Yagya, जैसे यज्ञ के प्रति उन्होंने elle a elle a जो भी soutenu le सेवा की, Yagya et envers le जो भी Yagya, पाठ tout बजाया, service माँ के qu'elle a रूप में, fait, quel que हर soit le rôle प्रकार से। qu'elle a joué sous la forme de mère मामा एक ऐसी मूर्ति बाबा ने et कहा dans थी toutes les formes, Baba जिसमें dit, जिसको कुछ भी elle est une संसार telle में, image, वातावरण में कुछ भी हो, एक तो मामा quoi qu'il arrive dans le जैसे monde, क्योंकि सच को समझा था, सच्चाई में क्या शक्ति parce होती, qu'elle a तो मामा compris la निडर बहुत vérité, थी। elle savait quel était le pouvoir मामा de la को vérité. कभी भी किसी Donc, बात का maman était très क्या होगा ऐसा ना हो जाए, कभी भी डर नहीं था। दूसरा मामा कभी फिक्र नहीं करती थी, elle ne s'est jamais posé de questions, n'a कभी jamais eu de फिक्र करती peur. थी Elle ना était कोई उसको impavide. डरता। तो उनको जब भी अवसर मिला बाबा को प्रत्यक्ष करने Donc, का, elle n'avait aucune sorte de उन्होंने peur. निडर होकर Et à सच्चाई chaque fois से qu'elle avait un instant pour बाबा के révéler बारे में, Baba, बाबा की elle शिक्षाओं devenait के बारे में, impavide नियमों के बारे et में, elle parlait des हर बात enseignements de में Baba à propos des Mariadas. निसंकोच अच्छी Tout, तरह से cha- सबको स्पष्ट sans करती थी। aucune hésitation, elle तो partageait, बाबा elle दृष्टि देके clarifiait à मुस्कुराते chacun हुए बोले, tous ces aspects शक्ति sans थी ना, aucune शिव peur. शक्ति Et थी। Maman donnait le drishti, elle a dit, Papa तो a dit, सभी बच्चे c'était une Shiv बाबा को तो Shakti. याद करते हैं, Tout le monde ज्ञान भी se खुद souvient de Baba, de toute façon. सच्चाई भी है, Ils écoutent aussi la connaissance. Il y a la परंतु vérité थोड़ा aussi. थोड़ा संकोच भी Cependant, करते हैं। तो बाबा quelquefois, il y a une सभी petite को कह रहे हैं hésitation. कि अपना शिव Baba शक्ति disait हो, que इसमें पांडव chacun, भी आ जाते हैं, disait à लेकिन chacun, शक्ति faites है, émerger votre Shiv Shakti, votre forme Shiv Shakti, et des Pandavas शिव aussi. शक्ति रूप को प्रकट करना बहुत जरूरी है। तो बाबा Révéler, ने कहा c'est जब très शिव important de शक्ति है, révéler la forme de Shiv Shakti तो à बेशक l'intérieur de मामा vous. Et का lorsque पाठ vous था, êtes dans votre forme de Shiv सरस्वती भी थी, तो Shakti, दुर्गा भी थी, तो काली भी थी, elle तो était सभी बच्चों Durga, में elle était इस समय Saraswati, elle était इन tout. सभी शक्तियों की जरूरत पड़ेगी। फिर 2 Donc, मिनट les के लिए enfants, बाबा ने vous avez कहा besoin de tous ces pouvoirs. कि देखो Et आपकी Baba a दुनिया में, dit, तो जब बाबा ने dans कहा आपकी votre दुनिया, monde, तो मैं बाबा आपकी दुनिया, quand आपने Baba dit रचना dans नहीं votre की। monde, बाबा j'ai ने dit, कहा कि Baba, tu es इस le समय की जो créateur. रचना है वो आपकी दुनिया है, Mais la आपकी création de ce दुनिया में क्या temps-ci, c'est हो votre, रहा है, Baba dit, कौन सी la आतिशबाजी हो création रही de है। ce temps-ci, c'est votre création. Ouais. Et quelle तो sorte de ऐसे समय monde. पर बाबा ने कहा 2 बातों में एवर रेडी रहना है, सेवा Donc, का भी en अवसर ces बहुत moments-ci, vous मिलेगा, devriez toujours être क्योंकि prêt सभी dans आत्माएं plusieurs डरी aspects. Vous हुई, devriez toujours घबराई हुई prendre हैं, les कंफ्यूज opportunités de हैं, servir parce que chaque âme est लेकिन आप लोगों को हर confuse, बात स्पष्ट है। parce qu'il y a तो de बाबा la ने कहा peur. कि Pour vous, tous les aspects sont très आपको clairs. कभी भी किसी भी Baba a कारण से dit, जरा भी quelle que soit la raison, quelles डरो que मत। soient les conditions, मैंने कहा बाबा आजकल तो n'ayez pas peur. J'ai dit, जब से ये Baba, ces प्लेन गिरा है jours-ci, तो सभी सोते हैं ये भी न गिर जाए, ये भी बाबा ने कहा कि depuis बहुत que गिरेंगे। l'avion s'est écrasé, तो बाबा ने कहा देखो अति है, अति है, et les bombes aussi, Baba dit, oui, peut-être que les bombes हर vont एक बात में अति, s'abattre. क्रोध में देखो, लोभ में देखो, Il y a मोह में देखो, काम l'extrême dans विकार, tout, अति que है। ce soit la तो अति colère, के बाद क्या l'avidité, होता है, l'attachement, tout est rendu पर à उस अंत l'extrême. में फिर क्या है, Et donc,
आरंभ भी है ना। Quelle est तो आप la सभी fin de la हमेशा fin? बुद्धि में कि इसमें Alors, क्या नया ayez है, क्या toujours dans नया votre हुआ, intellect क्या होगा। ce qui est nouveau. तो Qu'est-ce qui बुद्धि va में arriver आप de नए nouveau? को रखेंगे ना, Gardez la पुराने को nouveauté dans votre जलाएंगे तो नहीं। intellect. तो बाबा ने Et कहा कि ensuite, vous बच्चे allez भी voir कभी कभी tout le monde entier घबराते भी brûler. हैं Baba और dit, उलझन les में enfants जा aussi रहते। sont confus quelquefois. अपना बाबा ने जो आप सभी निमित्त बने हो नई दुनिया के स्थापना के, तो अपना Baba पार्ट dit, chacun de vous est मेरा devenu पार्ट un है। instrument pour établir le nouveau monde. Donc, शारीरिक quel est रूप mon से सोचते rôle? हैं ये Quelle est ना हो ma जाए, वो ना हो partie? जाए, पर अपना पार्ट याद रखो कि हम तो नई दुनिया की स्थापना के En निमित्त tant हैं। que धर्म corps, निर्माण ceci हमें करना devrait है, arriver, बस यही मन के अंदर mais en लगे tant रहें। qu'âme, établir le nouveau तो monde, बाबा ने ça devrait être resté dans नई votre दुनिया में intellect, क्या हो रहा है, dans votre तो esprit. फिर Alors, बाबा ने कहा देखो qu'est-ce qui arrive dans le ये monde सब à l'extérieur? जितने भी एडवांस पार्टी वाले हैं वो तो Tous बहुत les ही gens de l'Advance खुश हैं। Party, toutes les âmes, मैं sont très ऐसे कहा heureuses. बाबा हम भी तो खुश हैं, Elles बोला sont वो très ज़्यादा खुश heureuses. हैं Je dis क्योंकि à उनको Baba, nous पता sommes है कि aussi अभी heureuses. थोड़े समय में Baba ही dit, elles sont plus heureuses सारा que vous परिवर्तन parce que होना dans है। un très court temps, अपना il y aura अंत में बाबा beaucoup ने de कहा transformations. बाबा का प्यार और Et à la वरदान तो fin, आप Baba लोगों के dit, साथ है ही, परंतु इस प्यार vous और avez वरदान के l'amour de साथ Baba साथ et les बाबा ने कहा bénédictions कि avec vous. अभी Et avec cela, सभी ये il a दृढ़ dit, संकल्प करो कि मुझे अपना ayez कुछ भी la pensée व्यर्थ नहीं होने déterminée देना है। हर que je ne संकल्प, devrais rien हर laisser, सेकंड n'avoir aucun नवनिर्माण gaspillage के dans mon प्रति ही esprit, penser लगना चाहिए। ऐसे बाबा आज तो en une seconde devrait se निर्माण कर tourner vers रहे थे l'établissement du nouveau monde. और मेरे को तो इतना Baba avait मम्मा un chit-chat spirituel, मम्मा की प्यार, शिक्षाएं, वरदान, पर आप सभी को भी मम्मा les ने enseignements de maman, कहा कि les बेशक bénédictions de आप maman, लोगों de ने maman. मुझे साकार में नहीं Baba a dit देखा à है, chacun de maman a dit परंतु हो तो à मेरे chacun de बच्चे vous, थे। même si vous ne m'aviez pas vu dans la forme तो बाबा ने corporelle, स्नेह से mais एक vous êtes एक de को toute façon mes enfants. बहुत बहुत Alors maman regardait स्नेह और chacun. वरदान की दृष्टि देके फिर Elle a उनको donné अपना वापस l'amour, किया। son आज dृष्टि तो लगता था बैठे empli ही de रहो मामा के पास bénédictions. रहे, पर बैठ तो नहीं सकते ना, आना पड़ता है। J'ai ressenti que j'étais juste assise près de maman, mais I c'était know le that temps there que je is revienne. translation, right? From Hindi to English. Yes? It was okay? Yeah. I mean, I know that especially Alors today, Moïni dit, spécialement whole aujourd'hui, world must be waiting to hear the message. tout le monde doit attendre, No attendre problem, maybe d'entendre le briefly I message, will. peut-être brièvement. Baba and Mama in subtle Baba region et maman, dans les régions subtiles, welcomed us, and nous ont accueillis Baba's love and the blessings et for l'amour de everyone. Baba, ses bénédictions pour chacun. Baba shared for Baba Mama a that partagé one of the de special maman quality que was une de ses that qualités, her account c'est was sa always spécialité, plus plus, c'est que son compte était toujours en positif, no plus, wastage. plus, aucun Our account gaspillage. is plus Notre minus compte plus minus est plus plus, minus. moins, moins, plus, So plus, the mais accumulation l'accumulation of the power, accumulation le pouvoir is less. d'accumulation est moindre pour Then nous. Baba said that Ensuite, Baba a no, dit Mama not only not que maman wasted anything, n'a rien but gaspillé, mais also aussi used it. elle a tout utilisé. Every thought, word, Chaque action, pensée, parole, action in taking care of en- Yagya's pour sustenance. prendre soin du And whenever yaga, le there were soutenir et circumstances lorsqu'il y avait des outside circonstances à in the world, l'extérieur, dans le Mama monde, was fearless, maman very était truthful, impavide, elle a Shiv était Shakti, vraie, une Shiv and the way Shakti. Mama Et de la represented façon que maman a été glorified Baba. représentée, a glorifié Baba. So Baba wants all of us
also to be Baba veut que nous Shiv devenions Shakti. tous des Shiv Shakti. Whatever is happening in the Quoi world, qu'il arrive Baba dans le said, monde, Baba dit, don't get nervous, ne vous don't énervez get pas, scared, n'ayez pas peur, but remain mais very, restez very stable, very très, stable. très No stable. confusion Aucune confusion about everything, no? à propos de tout. And then, of course, Baba Et ensuite, said, bien sûr, Baba dit, remain stable, restez fearless. stable, impavide. Baba's love Et and blessings for Baba a you. donné son amour, ses bénédictions pour chacun. Om Shanti. Om Shanti. How many have come for call of time already here? Sevadaris, right? Many. La révision du Murli de Mama du 24 juin 2024. Programme spécial pour le jour de Mama. Mateshwari Jagadamba, l'incarnation de la connaissance. ये तो सबको मालूम है तो मम्मा थी कुमारी लेकिन हम Comme उसको tout le monde मम्मा le sait, कहा Mama तो était सब une मम्मा Kumari. कहने लगे माँ बन गई ना Elle s'est fait appeler Mama. Elle est devenue notre mère. Mama était mince et courte, en fait pas très grande. Et en dedans d'un an, elle est devenue comme le sentiment d'être une mère. Elle était la seule. Elle a tout intégré de façon pratique. Plus tard, il y avait de nouveaux étudiants et eux aussi l'appelaient Mama. En regardant Mama, nous sentions qu'elle était comme si c'était la déesse Durga, la déesse de la connaissance qui était descendue sur la terre. La voix de Mama était très douce, elle était incomparable. Inspirés par Mama, beaucoup de Kumaris se sont dédiés dans le yagya. Tout le monde sentait que si Mama nous donnait la main, que tous nos vices étaient pour s'éliminer, elle était si pure. Et là, dans leur vision, dans sa vision, son attitude, dans son affection, son sourire était hors de ce monde. Tout le monde disait que des millions de roupies ne valaient rien comparé à son sourire. Tout le monde l'appelait Radhe. Et elle jouait la sitar de façon très belle. Lorsqu'elle est venue, elle a fait Om Dhwani, écoutant son Om Dhwani. Chacun se sentait fondu. Chacun fondait, en fait. Elle avait ce but, je suis Radha. Donc, j'ai pris la responsabilité de ce yagya de toutes les manières.
Son visage était souriant, il était brillant, étincelant. Sa sagesse, maturité était vraiment louangée. Elle a vu cela de façon concrète. Nous l'avons vu de façon concrète. Maman, quand est-ce que je vais venir? Quand est-ce que je vais devenir comme toi? Maman disait, tu veux devenir Lakshmi? Alors j'ai dit non, Lakshmi, mais je veux devenir douce comme toi. Elle disait, tu es une incarnation de la douceur. Je suis une âme pure, je suis une âme douce. Je suis l'enfant de Shiv Baba. Le docteur nous a dit que le cancer s'était répandu dans tout son corps. Maman avait beaucoup de difficultés à respirer. Le docteur nous a dit qu'il n'y avait aucun médicament dans le monde pour la sauver. Vous pouvez la mener et elle devrait quitter le corps en paix. बीच में छोड़ देंगे वादा किया अंत तक साथ देंगे कहा कब क्यों बीच में छोड़ देंगे इतना भी अधिकार हमको दिलाओ माँ गोद में अपनी हमें भी बिठाओ तेरी याद आई जब अग्नि संस्कार के लिए अग्नि Après les derniers rites, il y a eu une grosse salutation à maman. Avant qu'il quitte son corps, nous avons médité avec maman. Et c'est une chanson de celui qui s'en va revient toujours. Le 24 juin, le rôle de maman a été complet. C'est complété. जन्मे तो माँ को भी ना देख पाए ममता की वो लाज कुछ तो निभाओ माँ गोद में अपने हमें भी बिठाओ तेरी याद आई Om Shanti. Om Shanti. Exercez-vous au niveau de la conscience d'âme. Devenez introverti. Ayez constamment des pensées bienveillantes. De même que votre corps est clairement visible, la forme de votre âme devrait être clairement visible également, c'est-à-dire on devrait en faire l'expérience. Rien à part cette forme de conscience d'âme ne devrait être visible sur votre front, c'est-à-dire dans la conscience de votre intellect et dans votre vision.
Rien d'autre ne devrait surgir dans votre conscience. Devenez de telles âmes tapassées qui ensuite sont capables d'avoir des pensées pures et bienveillantes pour toutes les âmes. Même si quelqu'un, de par sa nature ou ses senses devient un instrument pour tester vos efforts, ayez constamment des pensées bienveillantes envers lui. Om Shanti. Om Om Shanti. Welcome to Bienvenue à Averti Parivar. Aujourd'hui, c'est le jour 25. Pratiquez d'être dans le niveau de la conscience d'âme. Devenez introverti. Le sujet, ayez constamment des pensées bienveillantes. Maintenant, nous allons écouter Moïni Didi. Om Shanti. Om Shanti. Very, very happy Mama's Day for everyone. Très joyeuse journée de maman à chacun. When we start sharing about Mama, it feels like it was yesterday. Donc, Doesn't feel like depuis qu'on partage sur maman, on dirait que ça s'est passé hier. Yeah. Et quoi, ça fait combien d'années? 60 ans. C'est comme si c'était hier, dit Moïni. Every soul, Chaque âme, whatever their specialties are, whatever is their part, it a really une becomes spécialité, quel que eternal. soit son rôle, Mama's purity, la Mama's pureté de love, maman, son amour, all the specialties of Mama, toutes les spécialités de maman, they are still very vibrant and elles sont encore très vibrantes worldwide. et répandues dans le monde. Everyone is experiencing that. Tout le monde l'expérimente. So we have love for Mama. Nous avons de l'amour pour Wherever maman, Mama is, I think où que maman soit. today she must also be celebrating. Aujourd'hui, elle doit sûrement célébrer So many of us, parce que tant de remembering her nous, whole yagya, tant de unlimited nous se family. souviennent d'elle. Tout le yaya se souvient de maman. But we want to have plus now, right? Mais maintenant, nous voulons avoir plus, seulement Situations changes, l'accumulation. Les situations changent, dit Moïni, but our inner calmness, our mais notre love, calme intérieur, our notre peace amour, notre paix should never shake. ne devrait jamais être ébranlé. Different scenes of drama, right? Il y a différentes scènes du drama. And we know that Et what more could happen. nous savons qu'il y en aura encore plus. Constantly have benevolent thoughts. Ayez constamment des pensées bienveillantes. Just as your body is clearly visible, Tout comme votre corps est clairement visible de la même manière, of your soul la should be forme clearly visible. de votre âme That devrait is, être it should clairement be visible. Cela veut dire experienced. qu'elle devrait être expérimentée. Whatever is your main quality is your main personality. No? Votre qualité principale, c'est votre principale So Baba said personnalité. nothing Papa dit rien, apart from the soul consciousness form sauf la forme de la conscience be d'âme, visible. ne Baba devrait says, être visible on your forehead.
sur votre front. There was a time, must be even now, that there were some people, they will look at your forehead, they Il y tell a un you temps your whole fortune. où les gens pouvaient regarder votre front et I pouvaient dire remember votre I was fortune. going Je to me Madhuban souviens one que time, j'allais à Madhouban very une young. fois. A J'étais jeune. person came to me and Une personne m'est venue me reading, voir et elle a this commencé à is lire. your fortune. I said, oh, you know, Elle it's a on the dit, forehead. Right? ceci est dans ta fortune. Et j'ai dit, comment tu fais pour le I was savoir? Elle a saying dit, that c'est écrit sur ton front. same should be Elle the a dit quality of the soul que la should be qualité de visible l'âme, on la your conscience forehead. d'âme devrait être visible sur That votre is front. in your intellect's awareness and in your drishti, Devenez de telles âmes let tapassuies nothing else come into your awareness. qu'il Because n'y ait such rien a d'autre qui vienne dans votre constant tapasvi conscience. soul, that you will then be able Rien to d'autre ne devrait surgir dans have votre pure, conscience. Devenez de telles âmes benevolent tapassuies thoughts qui for sont all the capables d'avoir des souls. pensées pures et bienveillantes There is pour always toutes les saying, âmes. Sarvaka Balao, Sarvaka Kalyano. Everyone. Chacun. Whether maybe in this birth somebody is playing part, Que ce soit dans cette vie-ci, quelqu'un joue maybe son not very rôle. good, Peut-être qu'il n'est pas but très we look bon, at the soul. No? mais nous regardons l'âme. At this time, the part, À ce the way moment-ci, people are playing part, la façon que les gens jouent leur rôle. when you look at their part, but what do we think for them? Mais que devons-nous penser de ces âmes? We know what is being done is bad, is worse, Nous is savons que ce qui a été vicious. fait n'était pas But what bon, are our feelings? vicieux, mais quels sont nos sentiments vis-à-vis cela? I think we are Je pense, practicing and Winnie, we que will nous need to pratiquons practice that et more. que nous devons pratiquer encore plus. Om Shanti. Om Shanti. As Mrityunjay Bhai gave little bit of introduction, same should Kalaben do, right? Kalaben used to have, she was, as I said, doctor, but whole day. She had clinic, she had hospital, she had everything. And she came, right? Donc, elle était médecin, elle travaillait à l'hôpital et tout. Et ensuite, elle est venue. Even she looks very gentle and mild because she was children's doctor, right? Elle dit elle a l'air très gentille parce qu'elle s'occupait des enfants. Elle aime les enfants. Very powerful. Playing good part, yeah. C'est un très beau rôle, très puissant. So, Alors, What year qu'elle a you dit. came in Gyan? 82. Elle est venue en Guyane dans la connaissance en 82 82. is when also After we Didi's became visit. member of United Nations. Yeah, after Didi's visit. I missed Didi's visit Après in New York. la visite de Didi à New Came York. to New York with I her. came after that. So when she So, came, she can make very good food, very good. Donc, quand elle est venue, elle pouvait faire de la très bonne nourriture. Special food. Mais Even now she cooks very well. même aujourd'hui, elle cuisine très bien. Must be somewhere, Dada yes. didn't come. It's very recently Dada used to make almond halwa this month. Elle dit très récemment, Dada faisait du halva aux amandes. And then he makes South Indian sambar and Et whenever Dada he cuisine finds très, très bien something aussi. needs in the food, he goes in the kitchen. And then with his wheelchair, he goes in basement and brings grocery, whatever grocery he wants. Et avec sa petite marchette, il va en bas, il rapporte de la nourriture. So beautiful to Thoda remember. nazdik.
But I think the story of my going qu'elle a to dit. Astoria apartment Je pense que was very interesting because in mon those histoire days dans mon appartement, c'était I assez was working intéressant. in an office Je, in Flushing with, and Dolly Ban was secretary there in donc, Flushing office. I don't know how she ended up. Indian consulate, no? She No, used to Dolly be Ban- Indian consulate, but she was working as a secretary in a dental office. I don't know why she donc ended up. elle travaillait, Dolly travaillait comme secrétaire dans Center, I think. un bureau de dentiste. So she was the one who noticed me, and Donc, c'est elle qui she would m'a tell me vue. again and Elle again, me you should disait go to the encore et encore, center. tu I devrais don't know venir what au she centre. saw, but Je ne sais pas she ce qu'elle a kept vu, insisting I should go mais to elle the center, insistait I que should je go to the devais aller center. au centre. And I tried putting off for a long time. And I Et j'ai think you essayé were de retarder traveling at cela, that mais time. elle dit, je pense, Moïnie, que tu travaillais à So ce it was moment-là. Gayatri Ben who opened the door for C'est me in Gayatri Ben qui Astoria. a ouvert And as la soon porte as pour I moi et went in, aussitôt she said, que je have a suis seat allée à for a few minutes l'intérieur because those et days no elle m'a point dit, assieds-toi quelques I minutes. just went in lunch hour. And so when she said, sit down, I sat down there and I looked around and Donc, j'ai I regardé didn't know, tout she didn't tell autour. me too much about what this place Elle is, ne m'a what it's rien dit à about. propos de Nothing. l'endroit. But what Elle ne m'a rien attracted dit, mais me was ce Baba, qui m'a attiré, Shiv c'était Baba's picture. la- That beautiful picture, l'image you de Shiv remember, Baba. that we had, Shiv Baba. That was very magnetic. So Donc, that cette image était was très my magnétique. catch. C'était, He was the one who said, il est the picture celui was the qui, one who said to me, c'est l'image qui m'a dit, tu es arrivé à la even before maison, anybody could say anything, or, même avant que quelqu'un puisse dire quelque chose. even Gayatri Ben had said, I'm Même just coming back. She had gone in. Gayatri m'a dit, But when I was je looking reviens. around, this is the picture that caught Mais me. c'est, quand j'ai And I regardé just autour, c'est couldn't l'image let qui go m'a of attirée. that We feeling. had one apartment. Mhm. Then Moïni Ram dit, tu avais Prakash came. un He was in appartement. Washington. Then we had Amanda. Ensuite, Atam Prakash est Then venu, Calaban Amanda. came. So we Ensuite, had three. Calabine. Donc, nous étions Can you 3. imagine that Didi Pouvez-vous Manmohini imaginer? came there? Didi Nirmal Iman Moïni est Shankar Ravi venu, came. Nirval All of them. Shankar. Whatever we had, they were happy. It's in New York. It's in America. Donc, If tout they ce would que nous see avions, nous 68 étions then heureux. definitely we'll be happy. From one bedroom apartment. D'un appartement d'une And then chambre. soon after that, you shifted to Et Queens après, nous Center. nous sommes déménagés 2 years almost. au After centre de that, we Queens, shifted to Queens Center, and then I moved au to centre de Queens Queens. Center. Et je suis déménagée là-bas But after I came, right? après que je sois venue. 81, actually, yeah, 81 to 83. Ram Prakash, you came when? No, no, in New York. 79 You came 7. So we were 5, 6 of us. Yes. Donc, Moïni a dit, on était 5 ou 6. Didi, I was remembering, Qu'elle a dit, je me I don't souvenais, think we've had you on Mama's Day in Peace Village je ne for me a souviens pas long de time, or t'avoir eu maybe I don't even remember pour le having jour you. de maman à What Peace was Village on depuis un Mama's bon, Day? Generally, depuis I do longtemps. in Harmony House. This Moïni a was dit, so généralement, je le fais à special, Harmony House. Elle dit, so Kala, c'était beautiful, tellement spécial, si beau, so real, Mama's si presence réel, ta since présence yesterday, depuis and hier. I'm just saying Et je dis, what you said from the message. ce que tu as dit If you du really message, sit with love, si tu t'assois you can vraiment feel avec Mama's amour, drishti. on peut ressentir le I drishti de really maman. felt it. It has a lot to do with how we sit or how we remember Et Mama. ça a beaucoup à voir I avec don't remember having la façon such qu'on deep s'assoit et qu'on se feelings in souvient de previous maman. years of Mama's Day. Mais So je ne me first souviens of pas all, d'avoir eu ce thank you, and sentiment thanks to Drama, of course, avant. for Merci, je te making this happen remercie. for this long stay that you're here. Merci d'être ici pour un But bon bout I've de temps. been thinking Et je about pensais, this dit Kala, part of Mama à as ce rôle de maman Jagadamba, comme Jagadamba, World Mother. la mère du And monde, just like how we can feel, et you de la said, façon you can qu'on really peut feel it as if it's ressentir. Tu as dit, real. on peut And I vraiment know that ressentir it comme was a si very c'est short vrai. time Je sais que during c'était which un you rôle played très such a court, deep and intense mais elle part a of, nurturing joué un rôle and tellement intense et sustaining. profond. Et elle a But soutenu there's le yoga, someone mais that really wants il to y a quelque know chose que je veux vraiment savoir, dit Kala. what is, I wouldn't want to know the details, but Je ne veux what pas is les it that détails, mais she would be
doing more or less like, Mais or qu'est-ce her qu'elle state faisait? like, Comment était son that niveau? really kind of stamps that title of World Mother even today. Qui a vraiment Because of course établi she son played the rôle part in de mère. Kashmir. She's not playing that part now, but she's still around, right? We Must be around. so it's Elle est so encore tout intriguing. près. This Qu'elle a dit, c'est little tellement gap in what we ce- know about her, cet about espace present à time. propos de ce qu'on le connaît I d'elle think can en make ce a lot moment. of difference in making Why it only real for Mama? us. Prakashmani Dadi, All of them, of all course. of them around somewhere. Yeah. Donc, But Moïni dit especially même this Prakashmani, part of toutes World Mother of, when the les world femmes is sont going through so much, autour. and what would be she doing and what would we as her children who have been nurtured by her and are being nurtured by her, what would we be doing as mothers for the world, like in the Donc, world. qu'est-ce qu'elle ferait en fait Thinking that en tant maybe que mère? Moïni dit, je pense que towards the peut-être end, it's almost, vers la fin, see it, on peut voir que c'est presque la fin, Mama and these souls que maman et will ses be âmes playing some important role. doivent jouer We un might rôle très not important. recognize Peut-être that qu'on ne this peut is pas Prakashmani Dadi or reconnaître que c'est Daddy Daddy or that. Prakashmani ou But I c'est have maman, feeling mais that they will Moïni dit, appear j'ai le in the sentiment end. elles vont apparaître à la We fin all will be together. et que nous serons tous Glorify Baba, ensemble. Nous like allons Shakti tous Army, glorifier Baba comme une armée Shakti. L'armée Shakti, l'armée des Pandavas. There was something that was in the message this morning, I think, that Quelque chose était Baba dans le said that message ce matin que your Baba a dit light is still not reaching me, que ta and lumière ne when your m'atteint light pas. reaches me, Et then lorsque ta lumière my light will reach m'atteindra, you, and you will become la lumière va Shakti, t'atteindre et something tu to vas that devenir effect. une Shakti. So Quelque was he chose à really propos de meaning la that lumière. the remembrance Et est-ce at que ça that veut dire time que was not that qu'à ce strong, moment-là, le powerful to them, or what was souvenir the à ce moment-là light n'était all pas about? assez puissant, fort? Because we are Winnie still dit, kind of c'est parce que nous sommes encore, the way Baba wants us to be combined and Baba a that vu que nous soyons Shiv Shakti combinés form. comme des Shiv Shakti. We still have to appear that way. Nous devons encore apparaître de cette façon. So Because every day now, Parce que chaque jour, aujourd'hui, chaque jour, Shishma Didi is supposed to come. So in India, they hear the news. So she's asking, should I come or not? So we said, if you are courageous, just come because, donc sometimes Shisha you see in the dit, news so much. devait venir, mais se demandait avec tout ce qui se passe, est-ce que je devrais venir? Her flight is via Middle East, Sometimes we just buy the tickets thinking cheaper, let's buy it. And I don't believe that because circumstances could change and Donc, les circonstances peuvent changer. he couldn't even walk. Somebody has to hold him. How are you going to? No brother with him, and so. Et le frère qui est venu, il avait de la difficulté à marcher. like, for example, as Donc, we are qu'elle a dit, par preparing for Call of exemple, the Time, right? nous nous préparons pour Their Call of the theme Time. is spiritual response to critical times. Et le thème, c'est I la know that there are many responsabilité parts of dans the un world that temps are going through critique. critical times in the real sense Nous of the savons word, que critical nous times. allons dans des And temps compared to that, critiques we are not de façon anywhere, concrète. we're not going through anything critical as that, physically speaking. Only news we are hearing. But I was saying maybe there are, Et je pensais qu'il y a like little things that come up des for petites us choses also qui in viennent everyday pour nous aussi scenes dans les scènes that de chaque we jour, can translate it as critical. For que nous example, we pouvons don't les expect traduire en tant que so many critiques. guests, right? For Nous whatever. nous attendions And d'avoir all of a sudden we tant are d'invités serving et so many, soudainement, for example. Now that can be similar to critical times for us, right? But how do we respond to that? What's comment our est-ce qu'on spiritual répond? response? Quel est Of course, notre... physically we have to respond, we have to prepare Comment est-ce que virtually. physiquement on peut se But how do we préparer, mais aussi comment spiritually spirituellement nous pouvons rise to the répondre. occasion? And I'm thinking Et, especially of, et I je think pense recently you had spécialement, said now it's not récemment, so tu as much about dit, ce vicious n'est pas thoughts. It's tellement not even avec so much about weak thoughts, des but pensées it's qui sont about faites, mais limited thinking. c'est
à propos des pensées limitées. becoming more and more Donc, unlimited nous in devons our devenir de plus way en of plus thinking illimités and dans doing notre façon de things, penser, dans that notre we have façon de to faire les respond to choses, these afin de difficult répondre à situations. Then there toutes was ces a 3-day situations war difficiles. between India and Moïni Pakistan. dit, I remember that je there me was souviens, message from Baba il y a eu un message de Baba that there are two types of how do we prepare qui a ourselves internally and externally. deux façons de se préparer intérieurement, extérieurement. So internally is of course Intérieurement, spiritually. bien sûr, c'est I'm spirituel. thinking that in the call of time I Et je talked about pensais that. que And pour le externally Call of Time, also, ce serait mon sujet. when there was blackouts À in l'extérieur Shanti aussi, Pandava and all that, lorsqu'il y a eu everywhere. des And coupures de courant à we had Shantivan, given a gift Pavan, here of a lantern. on a Battery donné un with cadeau battery. ici d'une petite lanterne avec des I batteries. thought that when I go now, J'ai pensé que lorsque my je vais birthday is retourner, August 15th, I will give m- everyone lantern. mon anniversaire est le 15 août, je vais donner Somebody à was saying chacun they une have better petite ones in lanterne. India. Quelqu'un a dit, Is it true? Kala a I dit, don't know there are il y en a better, quelqu'un qui a but dit qu'il y en a they des have meilleurs solar en Inde. and battery. They have solar, electrical, Donc, and battery, three. Right, we Because had in that Edison, last donc when elle I parle went on Father's de Day, we petites did plantes that qui sont he's solaires, given out for électriques ou à everyone, and he batterie. gave everyone. last year. I think we did that. Yeah, so it is solar. In India, is so much sun. They have battery, Donc, c'est but solaire. also Donc, they have electric En Inde, connection. ils ont beaucoup de Where you soleil. can, so they are 3 and 2 together. So we gave one Father's Day to everyone. Donc, on en a Because when donné there is à la blackout, fête at des least pères you à have chacun. little something Right. Parce que in s'il your y a une home. coupure de courant, on devrait avoir quelque chose Anyway, pour nous so éclairer. once we are clear with the, after this talk, maybe we will prepare the list of. Donc, But I après was cette also conversation, on thinking, va even préparer la internally liste. speaking, Qu'elle a dit, oui, we mais think même we are prepared, intérieurement, but when on the pense time qu'on est prêt, comes, mais lorsque what le you were temps vient, describing before, to comme be tu as internally décrit, calm, d'être to intérieurement respond calme, clearly, to de whatever répondre the demand clairement of de the moment toutes les is. demandes, ou quel que soit l'instant. I think, what's the shift that we Quel need est to le shift que nous Is it devons just faire? Est-ce que c'est seulement powers, or is it le being pouvoir in ou an unlimited c'est awareness, or d'avoir une conscience illimitée? trust in Moïni dit c'est Trust, la faith and trust. confiance, la foi, la And that's the confiance. big power. Et c'est un But, grand pouvoir. Yeah, everyone has to be ready. Oui, chacun doit être prêt, dit And Moïni. then I was also thinking of what you said about Et our qu'elle a dit, different je pensais sanskars, aussi right? ce que And tu parlais des according to the différents theme that they sanskars have taken, trust selon and le unity, thème, for example. But this togetherness l'unité et la probably is very confiance, mais important in those aussi times. d'être ensemble, And c'est important. looking at all the stories of Regardant Brahma-Vivar's toutes time, les one histoires thing I du temps de could feel Brahmanabha, was they were all ce que je together, ressens, they c'est were all qu'elles under étaient Baba's vraiment canopy. tous This ensemble et sous le chant bel was protection really de of Baba et togetherness. la force, Yesterday I c'était was qu'elles étaient remembering, ensemble. Moïni I dit, think aujourd'hui, je Gyan me Sarovar, souvenais de Gyan Sarovar. two sisters, Il y avait deux sœurs Siddhi and Prabha. And I'm close to both of them very much. et je suis très proche But one d'elles. of the beautiful thing is that the Une harmony chose they qui est both have. très belle, c'est que c'est Generally, it's l'harmonie. not very normal, Because one thing, what I find Mais des fois, c'est pas très normal. lot in Je foreign trouve countries also que that dans les pays étrangers, we accept each other a lot and nous lot of acceptons kind of love, not much into les uns les power autres. or status, role conscious, Nous Because sommes moins our dans humility dans la is that conscience du rôle. if Je pense both que are together, la let's be royauté, happy. So on that joue the le rôle family ensemble. sustain. Donc, si Daddy le Janki used soutien to de la say, famille if d'Adi Janki two disait, instruments have si deux instruments difficulty, ont des it's like a difficultés, divorce of the c'est parents. comme un Who divorce des parents. suffers is children, Qui souffrent, ce Because sont if les they don't enfants. get along, then Parce que s'ils ne peuvent how pas do we s'entendre, expect alors whole family qu'est-ce qu'on peut to be s'attendre? together? So Est-ce qu'on peut s'attendre que toute la famille reste ensemble? when I was coming to foreign countries, Lorsque je suis Didi venue Mani, dans he les pays told me, étrangers, Didi I m'a dit, want to see you when je you veux are there. te voir lorsque tu 5 seras là-bas, fingers of comme les one 5 hand. doigts de la main. So we are 5 continents.
Donc, nous sommes So 5 I thought continents. let me start with my relationship Elle dit, with je vais Daddy commencer Janki. avec ma I don't relation avec remember Daddy much because Janki. she was in Pune Je ne and la I'm connaissais in pas beaucoup Delhi. parce qu'il était à So I knew Pune, j'étais à only Delhi. Diman Moini Donc, je and then connaissais of course plus Prakash Didi Manidhar in Manmohini Bombay. et So I Daddy didn't know. Prakashmani. So I said, okay, Donc, j'ai dit, so, OK. but I believe that these daddies Je are our crois que c'est roots, no? Daddy So avait leurs everyone should be racines. connected with roots Tout le monde so devrait that être they can get connecté avec les sustenance. racines afin qu'elles So one puissent day Daddy avoir said, but du you are soutien. also senior. Et Why quelqu'un don't m'a you dit, mais tu es connect Seigneur everyone with aussi. me? Mais je So ne I veux pas. said, because let them get what I am getting from you. Right. So if Donc, we je have leur ai this dit, feeling that elle devrait everyone avoir is ce que one j'ai reçu de family, vous. Voyons, we never, so when we were new, London was older, we had lorsque this nous program, étions many people. nouveaux Daddy ici, sent Londres était suitcases plus full vieux. of tolis. Donc, People came from London, whole les team gens venaient came. de Londres Daddy said, it's avec not des New valises York emplies de Many program. came from London tolis. in those Yeah, days, it's right? not New York program. Right. Both daddies were here. With them, Les deux Prakash Daddy Mani étaient Daddy and ici, Daddy Janki. So I think it's Daddy such a beautiful Prakashmani, Daddy feeling of Janki. Donc, il y avait ce just being sentiment si one. beau Let's be d'être together. d'être As unis Confluence says. à l'âge de Even we all confluence. are different, Même si nous sommes but tous at Confluence différents, says mais à we l'âge are de one confluence, family, nous sommes la famille unlimited de Dieu, family. I la think famille it's we are illimitée. mostly Qu'elle a okay, I dit, think, je but pense when que it nous comes to sommes OK, working under these kind of intense mais lorsque situations, nous commençons à then travailler dans ces something situations intenses, happens. il y a des choses qui That's the arrivent, dit training, Keller. that's the practice Donc, I'm c'est la thinking that we pratique. I need. think we always have to see how do we Moïni dit, je pense que nous bring devons changes voir, in this person. There are some, they are strong personalities. il y a They won't des gens confront me, but others, right? qui ont But des I always personnalités say assez she's so fortes, good, elles ne so vont pas me hard confronter, working, mais vont confronter but les so autres. many complaints from family, right? Baba Elles taught me travaillent that très even dur, not a mais il y a single person should complain, right? des plaintes de la And also famille. Baba dit, understand the aucune feelings, personne ne no? devrait se plaindre. Somebody Il y a says aussi to ce you something sentiment, about someone. I don't just believe si, it. si quelqu'un And I me dit don't quelque chose say à propos de anything. I quelqu'un, say, je ne la crois okay, pas. then gradually you find out. Graduellement, Because one Murli Baba said vous either trouvez la both are wrong vérité. or both are right. Baba disait dans un molly, les deux And sont after corrects that, ou I les deux always find, sont incorrects. no, you don't clap with one hand, right? It's Donc, on only two n'applaudit pas hands juste clap. avec une So main, how on can you applaudit à say deux mains. she did Comment this? peut-on There dire must elle be a fait some ceci ou background, cela? no? Il doit y avoir Why un petit peu she's like like we d'antécédents, go to Shantivan comme or nous allons Peace à Village. Shantivan ou à There are Peace Village. certain systems we had to Il y follow, a des systèmes and que nous people have devons to suivre follow systems. et les gens doivent les suivre. If we don't follow Si vous system, ne suivez pas things les cannot systèmes, function. les choses ne But peuvent some pas don't fonctionner. understand Mais il y en system, a they are qui ne new. comprennent pas les systèmes, elles sont So they do nouvelles, certain things which we donc elles have to font des tell them. choses This is et on not doit leur right, right? dire, ceci n'est pas Which they correct. don't like because people think they Mais can ils do n'aiment pas ça whatever parce they want. qu'elles pensent qu'elles Freedom peuvent is faire tout ce another qu'elles thing veulent. under guidance, under rules La and liberté, regulations. c'est sous certaines formes de règles. Anyway, so the topic for this year internationally is world Donc, unity and trust. c'est l'unité du monde et la So confiance. everyone is happy to Tout le know monde a est little bit heureux. about Mama. Very Yes. happy. Not just know about Mama, but experience also. Qu'elle a dit ne This pas was very connaître maman, mais expérimenter maman. Okay. Krishna Mai, come. Baba's love remembrances for you. ये फूल दे दो आनंद भाई आप भी आ जाओ Yeah. Brother Krishna served us with lot of love for many years. Donc, Brother Again. Krishna a servi depuis très longtemps avec beaucoup d'amour. प्यार प्यार ओके लेट्स कलमन वो एक मन अच्छा गीत सुना दो
दिल एक मंदिर है, नहीं आता है, कौन सा आता है? Yeah, so meanwhile, Kala Devi sing the song. I want to invite our center sisters who can sit on the floor for meditation. 5 minutes. एक महल बनाए प्यार का जिसमें Construisons nos palais देश एक महल où la बनाए lumière est allumée. का जिसमें Faisons दीप des palais जलाए loin où il y a जलाए दीप un espace जलाकर d'amour. बुझान देना Après avoir allumé आंचल से l'amour, कल रुलान ne देना l'éteignez pas, alors riez, ne pleurez pas demain, n'oubliez pas les jours de votre enfance. आप अपना गाओ, आप अपना गाओ। दीदी हमेशा कहती वो गीत गाओ इंग्लिश में, वो वाला हिंदी वाला। ओह ओह, मिलन मनाने बाबा से मधुबन की ओर चले, अपना Avoir une rencontre avec Baba, उनका कितना करें, फर्श पर combien de gratitude puis-je avoir? अर्श पर Nous sommes tombés sur le plancher. पंख ज्ञान योग के दिए, Tu nous as placés sur tes yeux, sur tes paupières. Tu nous as donné la connaissance et le yoga. Et tu nous as fait des frères et nous volons au loin, tout là-haut. Baba sourit et brille. Vous avez une rencontre avec Baba et vous commencez à parler les paroles, à dire les paroles de Madhuban. Tu as fait que nous t'appartenions. Baba, tu viens dans les rêves. Baba vient dans les rêves et utilise un signal. Il donne un signal. Ouvrez vos yeux un peu. Ouvrez vos yeux un peu. Je suis venu pour vous accueillir. Allons sur ses genoux. Baba se tient avec un sourire. Pour avoir une rencontre avec Baba, j'ai commencé à marcher et à bouger vers Madhuban. J'ai reçu Bap et Dada. Tous les désirs de mon cœur sont comblés. Quoi que je voulais recevoir, je l'ai reçu. Tout ce que j'ai atteint la destination. C'est le temps pour devenir un ange. Baba nous enseigne, nous devons devenir un ange. Baba nous enseigne, nous devons avoir une rencontre avec Baba. Nous avons commencé à nous diriger vers Madhuban. Il nous a fait lui appartenir. Combien pouvons-nous le remercier? Avoir une rencontre avec Baba. Om Shanti. So for a few minutes now, Alors pour quelques minutes, remember Baba and nous allons nous invoke our souvenir de mama, Baba, invoquer take Maman, drishti, prendre le drishti. and before we do that, just Et want to avant, tomorrow